So we already conducted uh, EDA, doon sa ating, uh, default na dataset sa R, which is yung uh, yung Iris. And um, let us continue um, the EDA, but this time we are going to utilize the H flights dataset. So it includes uh, the under H flights dataset. It includes data on all flights that departed from East Easton. Uh, Texas in 2011. Again, um, let us go back to our uh, R Studio. And let me clear yung ating code kanina. And we're going to clear. So anyway, um for you to be able to clear, no, click nyo yun lang yung again yung uh walis na icon doon tapos dito rin sa ating environment and also with our plot. Okay? Clear natin silang lahat para malinis yung ating um, source, yung ating R Studio. And this time, we are going to use the H flights dataset to to give you more example for the EDA. All right? So, uh, yung H flights is hindi siya default na dataset in R studio or in R, but we can easily call the H flight dataset by clicking the uh, under ng packages, here, click nyo yung package tab here, and from here, you click the ins install. So, from here, type nyo lang dito is yung H flights. So, select yung H flights, and then click nyo lang yung install. All right so... Uh, as you can see dito sa ating uh, console ayun no nag-install siya or uh, yeah, ininstall niya yung buong package and it says here that package h, h flight successfully unpacked and uh, md5 sums check so meaning to say that uh, the h flight dataset is already um, included in our project in our uh, r studio and going back to our presentation okay So ayan, uh, um to make or to call the, the H flights dataset, we use the following code and we're going to structure the DF because in DF that is the variable name that holds the H flight. So let us do that um, this code on our R studio. So again, uh, balik tayo kay R studio and then I can now clear this ano, this console since na-load na -load natin yung hflights. Uh, I can now clear this console para malinis, na And uh, ayan. So from here, uh, I am going to load since installed na yung ating library ng hflights. What are what am I going to do here is I am going to call the library of the h lights. Alright? So, we need to run this program para ma-load yung library. Okay? And that thing happened, but uh, basically, it is already loaded in our project. And from here, okay, so we need to declare a new variable. So, that is variable df. So, bahala kayo sa variable name na ilalagay ninyo. But for the sake of this um, Demonstration. I am going to use df variable. So df as uh, as data that frame, and we are going to call the h uh, h flights. Okay, and from here I can now run this data uh, data frame, and it says that uh, it's it is already it is now already uh loaded. and it says that it has oh ganito, ganito siya kalaki no 227,496 observations of 21 variables so ganito kalaki itong dataset na to so check natin if i going to click this uh, data and it will display from here i close na natin tong iris na na no? and it will display from here so you can scroll it down hanggang do sa dulo no and okay so dito sana no dito sa dito sa ating R studio hindi siya lahat nagpapakita but uh, limited lang yung na-display dito but um, it has sabi dito showing that it has uh 227,000 anyway uh and it also have it has a 21 variables so pagilid natin, hanggang doon kay diverted. So, 21 variables lahat yan. So, ganyan kalaki yung yung each flight's data set that we're going to work with uh, our EDA. Okay? So, we already have our uh, data set stored in DF variable. And now, uh, ganoon pa din, we're going to check the structure of our DF. So, Panolet again. We use the str for a structure, and this time I am going to call the df since df variable holds the H flights dataset. So run natin, and anong sinasabi nasabi ng ating structure? yon sinasabi nasabi don ay yung variable year natin ang data types nya. Data type nya is int, and this is the following um, value. Ganon din sa month int. Okay, sa unique carrier uh, it has character no um ganun din dito kay tail num okay siguro tail number ito ng particular airplane and also the origin destination distance and so on na that is all 21 um, variables Alright, right next um and going back to our presentation here okay Uh, before we can proceed to the next step. Okay? We need first to identify the different types of data in the statistics. Okay? For us to be able to understand uh how are we going to conduct EDA. Okay? So, there are different types of data in statistics. Okay? Ano yung yan? Ano yung mga yan? That is the categorical and quantitative. So, when we say about categorical, it describes the data that fits into the categories. So for example, yung gender and country, okay? So in R, the data type factor, okay, represent categorical variable. So kapag meron tayong mga variable na will fall under the categorical, uh, we can convert that into a factor. So ano pa kasi itong categorical? Ano ba sinasabi ng categorical? So categorical variables are those that can take a limited fixed number of possible values often representing categories or levels. So meaning to say, hangga't nang nakita natin kanina, kapag ang values under ng certain variable ay uh, obviously dapat is nakakarakter siya no karakter siya pero yung karakter niya is displays ng paulit-ulit lang siya parang same same lang yung content niya okay that will for example nakita mo uh, male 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 female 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 so that means your that particular variable no that particular column in our data frame is already categorical and kapag categorical yan, we can convert that into a factor in R so that we can uh, we can do the um, EDA on that particular data so next aside from the categorical we also have the quantitative data so it is known as numerical data which represent the numerical values again kung meron tayo kaninang uh, character na for the categorical Uh, we, we also have the quantitative or the numerical. So, uh, for example, yung mga data na ka, that can be answered by how much, how often, how many, no? Ano yung mga yan? For example, the age, the sales, and also have the population, okay? So, we have here the graph, okay? Types of data. Uh, meron siyang sangay, no? Uh, categorical or qualitative data, numerical or quantitative data. And from the categorical, uh, meron ulit siyang dalawang branches, the normal data and then the ordinal. While sa so numerical natin or sa si quantitative, it has discrete data and continuous data. Alright? So, let us further explore those kind of data or those types of data. Uh, but before that pala, Um sabi ko nga kanina, if the variable falls under the categorical, we're going to convert that into a factor. okay So factor variables are categorical variables that can be either numeric or string variables. Ah uh, in a way yung categorical pala will can can also be a numerical okay but th that uh, to consider that as a numerical uh, basta kailangan lang yan na... Uh, mag fall into certain criteria like for example dapat sa buong uh, table natin halos nauulit at nauulit lang yung same value so that it can be considered as categorical alright so given an our each flights dataset okay so we're going to check the uh, origin so punta tayo ngayon sa ating R studio Okay, in our R studio In our R studio dito sa ating uh, data frame, again I am going to clear no, yung ating console. Tapos, so, ayan. Okay. So check natin yung origin. So, okay? Uh, um, scroll natin going to right. So, origin. Ito. This is our origin. We can consider this the, the, origin as a categorical. Because if we're going to scroll down, no, I, A, H, I, A, H, pulit ulit lang yan, no? And scroll down natin. So, actually, marami yan sila, no? Uh, we also have here the... Okay. Uh, ganito, guys, no? Kapag medyo marami yung data natin. Okay, medyo mabagal siya mag-show, but okay, scroll down natin. ayan, Scroll down pa natin. ayan, 'di ba? As you can see here, meron parang dito ang mga code na Houston, IAH and so on. Anyway, um yung origin, that is a categorical And Sabi kuna ganina before we can since that is categorical before we can use that in our EDA. First we are going to convert that into a factor. So for now, let us check the data types of the origin variable. Okay? We use here the df followed by the variable sign or the dollar sign. And we are going to check the origin variable. Okay. Origin variable. and let's say I am only want to check the first uh, 20 um, observation so run natin yan and ayan ito yung sinasabi niya no yung first 20 observation okay displays here din -display ko lang siya na and now i want to check the data types of this origin variable So, we can do that by, by typing class and then um, followed by the origin. Ah, sorry, the, uh, don't forget yung DF origin. Okay, and run And sabi doon is character siya, Okay, now our goal here is uh, we are going to convert that uh, character into a factor. but um, for us to check okay uh, character siya but the, the question is ilang character or ilang unique character within the origin kasi kanina hindi hindi naman pa pwede na i-scroll down mo yan sabi nga dito it has 227,000 records hindi naman po pwede na bilangin mo isa-isa kung ilang character within the origin dataset or origin Uh, variable. So we can do that by uh, typing here the unique okay, unique followed by yun pa rin, na df origin. So technically, itong unique code dito, it will identify ano ang mga unique character doon sa origin na uh, variable. So sabi doon, ayo, nagpakita doon, no? Na, that that is i a h and H-O-U lang, no? Yung uh, categorical value na matatagpuan under ng origin um, variable. So, now, uh, na-identify na natin na yung class ng origin is a character and it has only two unique um, character within the origin variable. So, At this moment, we can now convert this uh, data, uh, this variable into a factor. Okay, so paano, garan pa de, no? let us call the df origin here and followed by um, df origin as uh, that factor. Okay, I'll convert yan into factor and from here, garan pa de? Okay, so as factor, so ibig sabihin, tinatawag natin itong DF origin and pinapasa natin siya within itself. So run natin and there you go. And now if we are going to check the class origin at this moment, lagyan natin dito and we are going to check this one. Run natin and sasabihin niya na our origin or our variable origin is now factor as you can see kanina dito, character pa lang siya and upon executing this code, no, naging factor na siya. So again, uh, before we can process the categorical uh, variable, we need first to convert that into a factor. Please keep that in mind. So that is how we convert into a factors. Okay, so going back to our presentation. Ayan. so next um, categorical variable as a bar plots so since we already have the the uh, we converted the origin into a uh, factor we can be able to to view that into a plot okay so magiging plot na yan. so lagati sa plot na no, to check So, plot and we have the DF origin here. Ayan. So, run natin and it will display the plot from here. Okay? So, yung Houston, no? Meron lang siyang flights na more than uh, 50,000 and samantala yung IAH, no? More than 150,000. Yung flights na kanyang na Uh, na cover or origin no? big uh, ibig sabihin meaning to say within our each flights dataset, most of the origin ng mga flights ay galing sa IAH okay so kapag hindi yan naging factor no? kapag hindi yan naging factor hindi yan malalagay sa flat sa flat I mean no? hindi yan malalagay sa flat so therefore we need first to convert again into a uh, into a factor. So, so please keep that in mind. And um, okay, uh, pwede rin natin i-check again yung summary ng ating uh, data frame. So summary and df lang natin. So why df? Because that is our variable that holds the h flights. So, run natin sa si DF and ayun, pakita natin. So, ganoon pa din, ano, it has uh, the mean, the first quartile, median, mean, third quartile, and max. Okay? So, yung mga yan. Okay, so, going back again to our presentation here. Ayun. So, nag tayo ng summary. It displays the same. And, ayan uh, univariate analysis. Okay, so in univariate analysis, the output is a single variable and all data collected is for it. So there is no cause and effect, effect relationship at all. So, ibig sabihin na kapag univariate analysis, single variable. No? From the word itself na uni, okay, um means ibig sabihin lang, and variate so variable single variable only so typically sa univariate analysis no where we can use the kapag yung uh, variable natin is categorical uh, it's either bar or pie chart now kapag quantitative naman it's it is we can use the story histogram black box plot and density plot so dito sa univariate analysis ang common na ginagamit uh, ay ang, ang analytical or uh, yeah, the analytical types dito is yung descriptive analytics, no? So, dito sa univariate analysis, we are just using uh, uh, descriptive analytics. So, that is why, okay, we are just simply describing the data. Okay, so, sabi dito sa univariate, meron siyang dalawang kategory, no? categorical and quantitative. so let us check first the categorical variables. so going back to our each uh, flights dataset kanina, okay? ano ba yung mga uh, univariate doon na variable that will fall under the categorical variable? so again, when we say about categorical, those will fall on the those are the characters na that can be converted into a factor. Okay? So, kagaya for example noong month. Okay? And also, aside from month, we can use also the unique carrier. Okay? So, check natin yung ating R Studio this time. Clear natin ito and minimize natin and okay? We start uh, our code from here at line 21. Okay, so again, going back to our data frame dito, check natin yung month. Tapos natin, scroll natin right, sa so, so right, and then we have here a month. So, yung month ba, we can consider month as a categorical even if it it is a uh, number, numerical. Di ba? Kasi ang first criteria to be considered as categorical dapat siya is character. But sabi ko nga ka kanina that hindi lahat ng or hindi lang character ang pwede natin makonsider as categorical. Pwede rin, num pwede rin yung mga numeric as long as nauulit at nauulit lang yung same value with the entire data frame. Akagaya for example itong month. No? Uh, alam natin yan. Month is composed of hanggang ilang ano lang yan unique character hanggang 12. So, let us check now using the unique. Unique natin and the F month here. So, run natin. Uh, of course, it will give us a 12 unique character here. Kasi, wala 13 month, na. No? Okay. So, again, my question is, pwede ba natin tong consider as categorical? The answer, obviously, is yes. Because... paulit-ulit lang ng 1 hanggang 12 yung ating value from here for, for the entire 227,000 na uh, values. So, mean to say, we can uh, consider month as categorical. And since this is, yung month natin is categorical pero numeric value, we can directly use the plot here. So, plot natin yan and uh, df dollar sign month. So check natin and let us run and and there you have it. No, na load na yung ating data frame or yung ating platform for uh, month variable. So, you know, 1, 2, hanggang 12, and this is the index, okay? So, yan. That is the appearance of our uh, plot for the month variable. Okay? So, aside from month, ano pa yung mga variable dito na we can consider as categorical? Okay? So, ano yung mga yun? Pwedeng day of the week. Okay? Kasi seven lang yan, no? Kasi one is Monday, two is Uh, Tuesday, and so on. So, 7 na nga. So, day of the, of the week, pwede natin gawing categorical yan. Uh, how about yung categorical na has character or character siya? So, for example, yung ating uh, unique carrier here. Ito. Ayan. So, unique carrier. So, check natin no, kung ano, ilan yung unique doon sa ating uh, unique carrier. Uh, unique, then unique carrier din siya. Ayan. Check natin kung ilang karakter yung meron. Ayan, napakadami, no? AA, so AS, ibig sabihin, ito yung codes ng mga airplane, okay? Or mga carrier. So, again, paano natin siya ma-convert as factor? We use the DF and then followed by the unique carrier. Then is equal to uh, us.factor Then we're going to call again. Say si uh, df followed by the unique carrier. Alright, so there you go. Run natin siya. And ayo, no? na convert natin siya into factor. And this time, I am going to plot now the Uh, the DF and then the unique carrier. So, run natin this time and ayun, mabilis lang magpakita, no? Ayun. So, um, ba diba? Without without um uh, scrolling yung ating data frame using our plot, okay, in an instant, we can eventually view or see, identify kaninong flight yung pinakamarami. Okay. So we can clearly see here that itong particular flight na to. Siguro ito yung si code XE, no? so hindi lahat nagpapakita ng yung code dito. But uh, I know yung katabi ng YV that is the XE. So meaning to say itong flight XE, ito yung may pinakamaraming flights, that is more than 60,000 flights na nagawa don within our dataset. So with the help of our plot We don't need to scroll down, no, and count ilang meron, no? Ilang ilang flights yung nagawa natin or nagawa ng particular carrier na yon. So without scrolling the data frame, we can easily view or we can we can already conducted a descriptive analytics, no, in an instant. Okay, so that is the power of the plot uh, or the power of the uh, data visualization in descriptive analytics. Okay? So again, univariate lang 'yan dahil isang variable lang 'yung ginamit natin. Okay? So next we have here bivariate naman. So paano naman kapag bivariate analysis? So kung kanina isa lang, isang variable lang, dito naman sa uh, bivariate, no? Refers to the analysis of two variables to determine relationship between them. So one variable here is dependent, while other is independent. I will give example later on using our H flights dataset. So, ganon pade now sa bivariate, meron tayong different types. That is the numerical and numerical. Okay. So bisaya niin both the the variable of bivariate data. independent independent and dependent are having numerical values while kapag categorical and categorical both the variables are categorical and obviously when we say about numerical and categorical one variable is numerical and the one is categorical and please keep that in mind no kailangan yung isang variable dyan is dependent while the other one is independent ayan uh, for example we have here the numerical numerical, alright so uh, let us try this uh, code in our R studio. clear na natin ito and we also going to clear yung ating console so that mas maging malinis siya. No? and here so again first example natin we're going to use the numerical and Numerical. This is for the bivariate analysis. Okay, so first we are going to uh, declare a variable here. Let's say variable AA. So variable AA is equal to the subset, okay, subset of the H flights, okay, and Uh, a unique carrier of equals to, uh, that is, equals to AA. Ayan. So, this particular code means that, uh, yung subset here, ibig sabihin, within our each flight dataset, okay, kukunin ko lang si unique carrier. Yun yung ibig sabihin ng subset. Okay, kukunin ko yung specific part or specific variable sa loob ng each flight dataset. That is the meaning of subset. So anong particular column 'yun? Let's say I want to, to get only the unique carrier which has the the unique carrier with the code of AA lang, no? So again, yung unique carrier natin is napakaraming records na yan. And I only want to get the record having a unique carrier of aa no so yung mga aa lang okay and i pass that data into variable aa then okay so run natin ito run and walang error na lumabas and uh, as you can see dito sa ating environment merong lumabas no it says from here it has 3244 na observation and also 21 variables check natin sa aa ayon So itong particular data frame na ito, no. Itong lang lahat yung kay AA lang. So we can now uh, view the AA in our plot. Okay? So let's say um bibigyan natin ng va kay variable x or kay kay x axis rather, no? Uh, ang value ng x axis is Since, kang kanina kasi na, as you can see in our plot, since this is uh, a univariate lang na, uh, ibig sabihin, ang binibigyan lang natin ng value doon, it's either yung x-axis or yung ating y-axis. Since this is now a uh, bivariate, we can uh, specify kung ano yung magiging value ng x-axis and kung ano din yung magiging value ng y-axis. And let's say, for the x-axis, I will give a value of um, since AA lang na, ito. Pipili tayo dito ng uh, dependent at saka independent variable para mag follow siya as numerical and numerical under ng bivariate analysis. Okay, so ano ano sa tingin ninyo? Uh, let's say to give you an idea, uh, yung arrival delay and asan yung arrival delay? Ito. Ayan arrival delay or yung r delay and the departure delay so ano kaya dito yung dependent yung arrival yung arrival delay no that is our dependent variable and yung independent dito is yung departure ah, ah, Parang para baligtad no yung departure yung dependent and yung arrival yung independent because yung arrival de uh, arrival na variable is always depending on kung kailan no aalis yung certain carrier doon sa airport. Okay, so again, uh, uh, independent, dependent, numerical, numerical. So that is bivariate analysis under ng pipes uh, types ng numerical and numerical. So, let's say na-consider na natin, oh, nakapag-identify na tayo yung dalawang variable natin, and we can now plot the, those variable. Okay, so, uh, let's say under ng x-axis natin, yung x-axis ito yung nakahiga no, horizontally. So, call natin say a, dollar sign, we use the arrival uh, delay, and for the y-axis naman, let's say the a, a, Code, code AA and this time we have the departure delay. And um to put a label, no. We use the xlab. Ibig sabihin kung kanina kasi sa ating mga table or sa ating plot, no. Kung ano yung variable na ginamit natin, yun yung nag nagdi-display doon sa x and y axis na label. So, para mas maging maganda yung ating uh, plot Instead of variable, we can specify a specific string doon sa label. For example, doon sa x label, na, ang papakita is yung uh, arrival, let's say, arrival delay. And for the y label naman, uh, dito, bahala na kayo kung mag no, kahit anong ilalagay ninyo. And let's say, doon sa y label, that is the uh, departure delay. Okay and uh let, let's say lagyan natin ng color para mas maganda siyang tingnan we use the col and let's say we use the uh dodge blue ayan uh Dutch, dodge blue uh one i guess ayan so yeah pwede natin siyang i-run and that's it no ipakita natin ang buo Ayan. So, run natin itong code na to. Okay. So, invalid color. Ah, kaya pala siya hindi nagbago. Walang ganito na. Dodger pala siya na. Hindi siya dodge. Ayan. So, as you can see, nag-change siya automatically ng color. So, may error na dito. Dodger. Uh, that is dodger blue. Run natin again. And, ayan. So, makita natin dito yung ating uh, plot. Anyway, para mas makita nyo yung plot na mabuti, no? you, you can click the zoom doon. Then, you can customize it. Ayan. So, ayan. So, we have now a bivariate analysis under ng numerical and numerical uh, types. So, yun no uh, Ito yung label na nakikita natin kanina, yung X-Lab. Uh, ito pala yung X-Lab. And then the Y-Lab or Y-Label. And We already have our data here the dependent and independent variable. So anong sinasabi ngayon since we have now a plot we can now analyze no. Pwede mag-conduct ng analysision dito. Okay or kahit descriptive analytics. So let's say uh, yung sabaw is arrival delay and departure delay data. Uh, anong anong sinasabi na to no? Kapag daw uh, yung departure niya ay maaga no or sakto lang yung time, zero, okay? Yung arrival niya is uh, sakto din lang, no? Under the line ng zero. So, kung titignan natin yung ating graph, no? Yung ating plot, straight line siya, parang meron siyang direct relation. So, mamaya, check natin, no? Kung meron talaga silang direct relation. And, as you can see here, meron tayo dito ang mga ilan na kapag yung departure or kapag late siyang umalis, ayan, no? Uh, eventually, yung arrival niya is late din siya. Okay? So, ayan. Numerical and numerical types of bivariate.